jeḷā an ainikien council eo en koba aolep armej in aelōñ eo. Kōmwōj kōṇaan lewōj armej in aelōñ represent e aolep armej in Aelōñḷapḷap ro otemjej ro rejako kab rein rej pād rainin. Im ilo etan wōt jiṃor, kōmwōj lewōj armej in aelōñ welcome im iọkiọkwe koṃ koṃ ar kweilọktok ñan alwōje bwebwenato in im eto im to ami roñjake ilo raan ko rej ilọk. Bwebwenato in etto im etto ear wōr juon irooj ej pād ilo bukwōn in Wōja ilo Aelōñḷapḷap. Im etan irooj eo ej Ḷōrōt Kiowa. Etan lerooj eo Letuwa Jewa. Im ear wōr juon nejierro ḷaddik ṇa etan Kikea. Nañin aolep iien ewōr ruo kōrā ro jerbal eo aer kattutu. Im aolep iien rej itok ñan aer jukjuk ḷaddik eo nejin irooj eo bwe ren kattutu. Im mour ijin emaroñ in kōjparok. Irooj eo, wa eo ej. Meñe ear kōṃṃan ñan e lale ilo tōre in mour ko an kike aō ilo aelōñ in. Ak kōnwōj jet un ko e make ej kile kiiō ippān make ke ejjab lukkuun jinen im jemān eo. Im e make ekōṇaan bar jepḷaak ñan bukwōn in wōja ilo Aelōñḷọk ijo me ear pād wōt. Ilo tōre in kiiō, adwōj pojak ḷōmṇak eo an jepḷaak ñan bukwōn in wōja ilo Aelōñḷọk. Ajri rein rej itok im ioon rikajjien rein ilo iaḷ in ṃōṇōṇō. Ilo tōre in ke eṃōj aer liāpe ajri ro bwe ren pojak ñan aer jekbōraerro, ej kātok jet baaṃle ek jān aelōñ in Em. Im raar kātok, kātok, kātok. Im jok ioon bōro jān ṃweo irooj ro. Im al. Christian.